أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже тӀаде гӀагарлъун бугоха нилъер Ражабалъул 27-абилеб сордо. Бусурбабазул умматалда жаниб гӀемерисез гӀарабиязниги гӀажамиязниги Ражабалъул 27-абилеб сордо бицуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МигӀражалдеги Исраалдеги араб сордо бугин абун. Жибго гӀалимзабазда гьоркьоб ихтилаф буго. Цинги моцӀазулъги буго, лъагӀелазулъги буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исраалдеги МигӀражалдеги кида арав абураб рагӀиялда тӀасан. Руго гӀалимзаби жидеца абулел, Рамазаналъ ун вукӀанин абунги, руго цинги абулел, ЗулкъагӀида моцӀалъ ун вукӀанин абунги. Цинги Ражаб моцӀалъги, РабигӀул-аввалалъги. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исраалдеги МигӀражалдеги ун вукӀанин, гьижра гьабизегӀан цебехун анлъго моцӀалъ цебе абун цоязул буго рагӀи, лъагӀелалъ цебе абун цогидазул буго рагӀи, ичӀго моцӀалъ цебе абун цогидазулги буго рагӀи. Но гӀалимзабазул гьединаб батӀи-батӀияб ихтилаф буго гьелда тӀасан, амма машгьураб жакъа къоялъги МухӀаммадияб умматалъ Исраалъул МигӀражалъул сордо абун, цинги бицунеб, гьеб сордо тӀаде бачӀараб мехалъ, гьеб къо тӀаде бачӀараб мехалъ, гьелда гьоркьоб Дагъистаналдаги гьеб ккола 27-абилеб МигӀражалъул, Ражабалъул 27-абилеб сордо. Ну, кинниги тӀад ишкал гьечӀеб жо буго, щаклъи гьечӀеб жо буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исраалдеги МигӀражалдеги арав вуго авараглъи кьун хадусала ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьижра гьабилалде. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги Исраалдеги МигӀражалдеги иналъул хӀакъалъулъ Аллагьасул калам Къуръанги буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀалъун ругел хӀадисалги руго. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», Исраалъул бицунаго, Исра абураб жо ккола Масжидул ХӀарамалдасан Байтул Макъдисалде авараг къаси сардилъ вачиналда абула Исра. Гьелъул хӀакъалъулъ буго Къуръанда бицун: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى». Гьев Аллагь тӀадегӀанав вацӀцӀадав вуго, жинца жиндир лагъ, жиндир авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вачарав Масжидул ХӀарамалдасан Масжидул Акъсаялде. Ва гьединго гьеб Масжидул Акъсаялдасан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вачана МигӀражалде. МигӀраж ккола анкьалго зобалги нахъа тун, гьелда хадубги батулеб Сидратул Мунтагьа абулеб, малаикзабазул бищун тӀасираб точка, бищун ахирисеб малаикзабигицин рахунеб бакӀ, тӀокӀалъ тӀаде рахунареб. Гьеб Сидратул Мунтагьаги нахъа тун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги МигӀражги гьабуна. Гьеб МигӀражалъул хӀакъалъулъги буго бицун Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد رآه نزلة أخرى». Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам, жиндир хӀакъикъияб сураталда. Цебе-цебе гъосда гъов бихьулаан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамасул, инсанасул сураталда. Ва гьаб Къуръаналъ бицунеб буго, жинда хӀакъикъияб сураталда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги нухалъ Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам, вихьанила عند سدرة المنتهى. Гьеб Сидратул Мунтагьа абулеб бакӀалда. Щиб гьеб бакӀ? «عندها جنة المأوى». Малаикзабаниги, шугьадаалниги, гьезул рухӀалниги рукӀунеб, гьел ракӀарулеб бакӀ бугила гьеб, Сидратул Мунтагьа абун. Цинги гьеб Къуръаналъул аятги буго бицараб ва цоги-цоги нилъеца халат гьабиларо хӀадисалги руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ну, жакъа дие рузманалда бицине бокьун гьечӀо, цебе-цебеги нилъеда рагӀараб жо такрар гьабизе бокьун гьечӀо. ГӀемерисел имамзабазги бицунеб. Иншалла, жеги къасиги бицина нилъеца гьеб сордо гьелда хурхун мажлис гьабулелъул. Дие жакъа бицине бокьараб жо буго гьаб Исраъги МигӀражги гӀакълуялдаги гӀелмуялдаги борцун гьелъул хӀакъалъулъ. Щайгурелъул, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Исраалде ин, тӀоцебесеб МигӀражалъулго бицинчӀого, Исраалде ин, гьеб ккола Маккаялдасан жакъасеб нух хал гьабун, Масжидул Акъсаялде бугеб манзил гӀага-шагарго 1600 километра цо рахъалъ. ТӀадвуссунги гьебго манзил. Илъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къурайшиги данделъун, жив къасив щвана Байтул-Макъдисалде, гьенисан МигӀражалде щвана абун абураб заманалъ, гъол тӀад релъанхъана, цо-цоял гьещтӀана, цо-цоял ахӀдана, кин гьеб букӀунеб къаси, гьабсагӀат нижеда аскӀов вугев мун, Байтул-Макъдисалдаги щун кин тӀадвуссунев, жеде цо моцӀ добе бала, моцӀ тӀадруссун бала абун. Гьединаб рикӀкӀадаб бакӀ буго гьеб Масжидул ХӀарамалдаса. Гьанже гьединги бугелъул, цохӀого цо гьеб Исраъ, авараг Байтул-Макъдисалде ингицин нилъее гӀеларищха гьеб мугӀжизатлъун? Ну, гьеб бакӀалда рижулел руго гӀемерал суалал. ГӀемераллъунги суалал рижулел руго. ТӀоцебесеб иргаялда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин гьеб къокъаб заманалда жаниб гьеб нух нахъа тараб? Хадуги бижулеб буго суал. Ну, Масжидул ХӀарамги Масжидул Акъсаги цо дагьаб гӀакълуялъ жеги къабул гьабизе рес бугеб жо буго. Гьеб гуро суал, гьелдаса тӀадехун, анкьалго зобалги нахъа тун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МигӀражалде ин. Гьел анкьалго зобал щал кколел, анкьалго зобал нахъа тун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин арав? Гьеб буго гӀажаиблъи гьабизе ккараб, жакъа нилъер гӀакълуялъги, нилъехъ бугеб гӀелмуялъги хӀакъикъаталда пикру гьабизе тӀамулеб жо. Щайгурелъул, жакъад нилъер заманалъ бищунго цӀикӀкӀун борхалъуде космосалде инсанас вахъун нахъа тун буго 400 километраги 100-ялда хадуб метрабиги. ТӀокӀалъ тӀадехун ун гьечӀо инсан. Гьебги букӀине кколеб гъолъие гьабулеб хӀадурлъикӀун цадахъ. Ва гьебго заманалъ цо гӀурусаз абулаха для справки абун, цо пикру гьабизе, хал гьабе гьадинаб жоялъул. Нилъеде бищун гӀагараб цӀвайилан абула гьаб нилъеда бихьулеб, нилъее канлъи кьолеб, хинлъи кьолеб бакъалда. Гьеб бакъуде ракьалдасан буго 150 миллион километра. Гьадаб бакъул чӀор добасан ракьалде щвезе кканани, балеб буго 8 минутги 20 секундги. Ва гьаб бакъул чӀоралъул гӀедегӀин, гьелъул хехлъиялъул, гъода абулаха скорость света, гьелъ нахъа толеб буго 300 000 километра цо секундалда. Скорость света ккола гьеб жо. Гьанже гьеб кинабго хӀисабалъеги босун, жакъасеб технологияги хал гьабун, гьазул ракетабиги, самолёталги кинабго хал гьабун, гьеб мехалъгицин инсанас бакъуде щвезе кканани, балеб буго 7-8 моцӀ. Ва гьебго заманалъ гьаб бакъги хутӀарал нилъеда школада малъарал ичӀабго кӀудияб планетаги, Марс батаниги, хутӀарал ичӀабго планетаха. Гьел кколел руго, гьел ккола Солнечная системаялда жанир ругел планетаби. Солнечная система ккола, гьелде абула дуниялалъул зобилан абун. Дуниялалъул зоб нилъеда бихьулеб. Ва гьелъул хӀакъалъулъ цинги Къуръаналда Аллагьас аятги абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Гьелеб дуниялалъул зобазда хурхун абураб бугин абулеб буго гьаб Къуръаналъул аяталде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح». Нижеца дуниялалъул зоб берцин гьабун бугила чирахъаздалъун абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Ай, цӀвабзаздалъун. ЦӀвабзаздалъун. Ва нилъеца рехсараб бакъги хутӀарабги, гьеб ккола хӀакъикъаталда цохӀо тӀоцебесеб, тӀоцебесеб зоб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъа тараб буго анкьго зобал, анкьго зобал. Гьанже гьелда тӀадеги жакъад наукаялъ абулеб буго, инсанасда хадубехунги тезе кӀвей щакаб жо бугила солнечная система. ТӀокӀалъ тӀадехун инсан вахизе гьеб щакаб жо бугила. Вахунги гьечӀо, вахила кинха вахулев, 400 километр буго бищун цӀикӀкӀун тараб жо жакъалъизегӀан. Гьанже гьедин инсан вахунги гьечӀелъул, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин гьеб бакӀалде вахарав? Цо гӀакълуялдаги гӀелмуялдаги борцанани, гъодинал суалал раккулел руго чиясул. Цинги инсан гьелдасан тӀаде инчӀо. Амма цо нужедаго лъан букӀинаха, Америкаялъ битӀараб Вояджер-1 абун, гъозул космический зонд, гъозул гамела абилаха гъолда. Гьеб буго жиб битӀараб гъоркь араб гӀасруялъул 1977 абилеб соналъ битӀараб жо буго, жеги унеб буго эхеде. Гъолъ нахъа тун буго гьабсагӀат гьанжелъизегӀан 23 миллиардги хадуй километра. Ну, инсан гьечӀоха гъожани, гъоб гӀицӀаб гама буго. Гьанже гъолъ битӀулеб буго заман-заманалдасан суратал, дура рагӀарал батӀи-батӀиял гьаркьал, батӀи-батӀиял гӀадамазул, нилъеца цоцазе салам кьолеб гӀадинаб тахӀиятал, приветствияби битӀулеб буго долъ аб ракьалде. Гьанже гьаз абулеб буго, гьадаб гамидасан гьанибе ракьалде битӀараб сигнал, гьеб борцизе бегьула жакъа нилъеца телефоналда кӀалъаялда. Гьаб гьанисан доб дуниялалъул рагӀалде, хӀежалде теха, масала, кӀалъаялда. КигӀан хехгоха нилъее, гьоркьоб батӀаго кӀудияб цо квалквалго гьечӀого, гъоб хӀалалъ нилъеда рагӀула ахӀарабги бицарабги жо. Гьанже доб гамидасан яги анисан лъобе сигнал битӀизе, щвезе балеб буго 20 сагӀатги 35 минутги. Гьеб сигнал щвезе кканани. Элъ нилъеда бицунеб буго, тӀадехунги буго жеги, нилъеда бихьичӀеб, рагӀичӀеб Аллагьасул махлукъат. Галактика те бокьараб цӀар лъе гъолда. Ну, гьелдаса хадуги нахъеги баккулеб бугоха суал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бакӀалде кин вахарав абун. Нилъеца бицунеб буго гамил 23 миллиард километралъул. Гьеб гьадингосеб гьитӀинаб жо буго аварагас нахъа тараб манзилалъул. Ну, бичӀчӀана, аварагасда гъоркь рекӀун букӀана буракъ. Буракъалъул хӀакъалъулъ Нававияс, рахӀимагьуллагь, ШархӀу Муслималда хъвалеб буго гьадинаб жо. Буракъ абулеб хӀайван кколила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Исраалдеги МигӀражалдеги унеб заманалъ жив тӀаде рекӀун букӀараб хӀайван бугила гьеб. Ва гьелъул хӀакъалъулъ абулеб бугила Ибну Дурайдица: «اشتقاق البراق من البرق». Буракъ абураб рагӀи бахъараб бугила, бачӀараб бугила баркъ абураб рагӀиялдаса. Баркъ абураб жо ккола пири. Ай, гъо пиригӀан хехаб букӀанила гъо буракъ. Ва гьединго гъолъие сифат гьабун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьучӀал хӀадисазда, буракъ букӀанила жинца бер лъуралъуб хӀетӀ лъолеб хӀайванин абун. ГьадигӀан хехго унеб. Ну, гьеб мехалъ цо хӀисаб гьабураб заманалъ, цо дагьаб нилъеда бичӀчӀизехъин буго. ГӀакълуялъцинги гӀелмуялъги къабул гьабизехъин буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъугье вахи, гъобго сордоялъ рогьел баккиялда тӀадвуссинги. Ну, гьелдаго цадахъ бижулеб буго цоги суал. Гьагъадинаб хехлъигун, пири-пирхулегӀан хехго гъоб буракъ унеб букӀун батанани, гъолда рекӀун унев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хехлъиялъул кутакалъ вухӀичӀого кин хутӀарав? Яги цӀороялъул кутакалъ цӀорочӀого кин хутӀарав? Нилъеца гьаб ракьалъул Исраалъул бицинаро. Гьеб дагьабсул гӀакълуялъ къабул гьабизе, бичӀчӀизе бигьаяб буго. Амма гьадал зобал нахъа толелъул, щайгурелъул жакъа наукаялъ абулеб буго. Гьаб космические просторы абун, ну, космосалдаха. ЦӀороялъул кутак гӀодобе кколеб буго 270-ялде. Минус 270. Гьеб бакӀалсан унеб мехалъ, гьадаб бакӀалда доб гьаваялъул киналго плотность гьедигӀанги гӀодобегӀанаб букӀиналъ, хинаб жо цӀоролеб буго, цӀоролеб жо биунеб буго. Ну, авараг кин арав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Нахъеги суал бижулеб буго нилъее. Гьанже ил гурелги цогидал гӀемералъунги суал рижуларищ гьеб бакӀалда? Гьеб нилъер гӀакълуялъ, гӀелмуялъ къабул гьабизе кӀолеб гьечӀо гьеб жо. Щай гъоб кӀолареб? Щайгурелъул нилъее кьун гьечӀо гъоб къабул гьабизе гӀураб гӀелмуги гӀакълуги. Нилъеда Къуръаналъ абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Нужухъе кьун гьечӀо гӀелму лъаялъул цӀакъ дагьаб гуреб жо абун. Гьедин абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Илъие мисал бачина нилъеца цо. Нилъ гьаб ракьалде рачӀаралдасан гьан дуниял тун хвезегӀан даимго цадахъ букӀунеб, къадги къасиги. Кидаго цадахъ букӀунеб жо буго рухӀ. Кидаго цадахъ букӀунебха. Гьеб кидаго цадахъ букӀунеб рухӀалъул хӀакъалъулъ нилъеда щибниги лъаларо. Нилъеда гьикъичӀого, бокьараб мехалъ чиясул аскӀор нилъги рукӀун чи хола. Нилъеца рухӀалда щибниги гьабизе кӀоларо. РухӀ жакъад гьаниб букӀуна гьаб сагӀаталъ, жиндие пардав гьечӀого, заман гьечӀого, манзил гьечӀого, дуниялалъул доб рагӀалда букӀуна. Нилъее кьун гьечӀо гьелъулги гӀелму. Гьанже Къуръаналда буго аят, дол жугьутӀаз цӀехараб мехалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я МухӀаммад, рухӀ щиб жо кколеб?» – абун. Аварагасде вахӀю гьабулеб буго Аллагьасул рахъалъан: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي». Гьел жугьутӀазуда гьикъулеб бугила, МухӀаммад, рухӀалъул хӀакъалъулъ. Дуца гьезда абе, гьеб рухӀ абураб жо дир БетӀергьанасул гӀелму лъай бугин, нуж хадугъаларел абун, гьедин абела гьезда. Гьединаб жо буго, бищунго нилъ кидаго, нилъеда гӀагараха, кидаго нилъ цадахъ букӀунеб рухӀалъул хӀакъалъулъ нилъеда щибниги лъалеб гьечӀо. Ай, гьелдалъун нилъер абизе бокьараб жо, инсанасул гӀелмуги гӀакълуги гьедигӀанги загӀипаб жо буго. ГьедигӀанги загӀипаб жо. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исраалдеги МигӀражалдеги кин арав абураб суал гьелда божунгутӀи. Атеистаз гьеб жо абизе бегьула. Амма бусурбанчиясул гьединаб суал баккила жего пикру гьабизе. Цинги лъалареб жо лъазабизе. Ну, нилъ мукӀурал руго, нилъер элда хадуй гӀелмуги гӀакълуги гӀоларо. Щайгурелъул, Къуръанда буго цоги аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون». Аллагьасул къагӀида бугила, Аллагьасул иш бугила, жинде цо жо бокьараб заманалъ, Аллагьас абула гъода букӀа абун, гъоб сагӀаталъ гъо жо букӀунила. Жиндие бищун вокьулев жиндир аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас Исраалдеги МигӀражалдеги вачунелъул, бокьахъе рекъезабиларищ жиндие бокьараб жо? Гьава-бакъги, заманги, бокьани заман жани заман бижа Аллагьас гъосе, кинса батананиги, Исра-МигӀраж гьеб жо букӀинзе рес бугеб жо бугищ абун, нилъер бусурбанчиясул суал баккизецин бегьуларо. Къуръан буго, хӀадис буго, ва цоги хал гьабунани, нилъеда гӀемер бицун лъалеб жо гьечӀищха Къуръаналъги хӀадисалъги хабалъ букӀунеб гӀазабалъул. Хабалъ букӀунел цинги борхьазул бицуна, цӀаялъул бицуна. Гьанже гъоб жо нилъеца представить гьабула, цебе чӀезабула гъоб жо бугин абун, нилъеда лъалеб гӀадинаб цӀаги, нилъеда лъалеб гӀадинаб борохьги. Щайгурелъул нилъ ругьунлъун руго материальный жоялде, материальный жоялде, нилъеца квашулеб, бихьулеб. Амма гъодин букӀараб анани, чанги-чанги чияс гъо хабалъ жив лъолелъул абилаан жинди гъоба гьадинаб бункер гьабе абун. ВухӀичӀого вукӀине, борохь бачӀичӀого букӀине. Гьедин-гьединаблъун буго, гӀемер жо буго, хириял диналъул вацал. Гьанже цо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Исраалдеги МигӀражалдеги ин, цо макьилъ букӀараб анани, батӀияб жо букӀана. Яги гъосул гӀицӀгодобе рухӀун букӀарабани, гьебги батӀияб жо букӀана. ГӀалимзабазул иттифакъ ккун буго, ай тӀаде рекъон руго гӀалимзаби. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Исраалдеги МигӀражалдеги арав вуго рухӀалъги черхалъги цадахъ. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Исраалде МигӀражалде арав вуго кьижараб мехалъ гурев, якъзаталда жив ворчӀудав вугев заманалъ. Гьелъ хӀакъикъаталда гьаб Исра-МигӀраж абураб жо кӀудияблъун бугеб мугӀжизат буго. ЦохӀониги нилъер аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, щвезегӀан лъиениги кьунги букӀинчӀеб мугӀжизат буго гьаб. Гьелдалъун ТӀадегӀанав Аллагьас бихьизабураб жиндир хӀалкӀвей-къудратги, жиндир диналде халкъ ахӀулев аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир рахъалъан бугеб кумакги ва хутӀарал-хутӀарал гӀемерал цогидал дарсалги. Гьел дарсазулги цинги хутӀарабги нилъеца, иншаллагь, къаси мажлисалдаги бицина. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.